Imbakaamo ni Police Captain Sigman Benigno, Hepe ti PNP San Nicolas, anak ti Liuda iti may sa street level individual, iti barangay 24 Santa Monica, San Nicolas, Ilocos Norte. Kunana, anak kumpiskar dati 3 agramo ti may pagarup asyabu, nga agbalor, iti 20,400 pesos ken may sa a caliber 38 revolver ken 5 abala. Conduct tayo ti anti-illegal drug operation na nagbaybas tayo. Jay barangay 24 ket baligimet nga natiliw tayo subject tayo nga may isang street level individual. Sir, ano dagito yung nakumpiskar kay Juan? Ada na ala tayo nga may isang tinagatang tayo pusher buyer tayo. May isang heat sealed plastic sachet containing shabu at dapay dua nga their possession na naglaon met lang ti shabu ken naka-recover tayo pa iti caliber 38 nga revolver. Gapo iti daytoy ket tagbalag ti Hepe ket iti adda ti aramid da sumukodan tapto irikas ket adda ti tsansada nga agbalbaliw kabayatan na iti payidi a San Nicolas ket ipasingked ni Police Captain Sigman Benigno, Hepe ti San Nicolas Municipal Police Station nga adda dagiti 2 a loose firearm ana isuko kadakwada basar ti report ket imay insurrender iti may sa residente iti barangay 18 San Pedro San Nicolas at tina isurrender a paltog ket caliber 45 ket may sa ket caliber 9mm at tinang isurrender ket may sa a residente iti barangay 24 Santa Monica, San Nicolas, Ilocos Norte. Nag-surrender ti paltog. Kabayatan na nagpalagip ti Hepe nga i-report niya sigida dagiti makikita paltog ken madiging aramid dagiti tattao. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.